יא? אנגעצינדן? okay, welcome everybody, מ'האלט צום שיעור ח', סעיף בית, מ'האט אבער נאך צוויי סעיף קטן פאר סעיף א'. so היינט וועט מען בעזהשי"ת רעדן פון איינער וואס שעכט, צוענדיגן מעשה שבת, איינער שעכט פאר א חולה, אזעלכע מיני זאכן, און דערמיט אנהייבן עכטע בישול. זאגט די הייליגע, איז געשטאנען אזוי, מ'האט נעכטן געלערנט אז אויב ס'איז דא א איינער איז געווען א שוגג, ער האט געטון א מעשה שבת בשוגג, איז די דין איז אז פאר אים איז אסור בו ביום, אנדערע אויכעט, און ביינאכט איז מותר, מוצאי שבת איז מותר פאר זיי און פאר אים, בקיצור פאר יעדעם איינעם מיד, גלייך, אז מ'דארף נישט ווארטן בכדי שיעשה, אזוי ווי ביי אנדערע זאכן ביי א גוי, ווי דעמאלטס איז דא א גזירה מיט נאכאמאל זאגן, ביי איד איז נישט דא די גזירה, איז גלייך מוצאי שבת איז מותר. שוגג, וואס מיינט א שוגג? אויף דעם זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ו', שגג בדין, אדער האט ער א האט א טעות אין די הלכה, אדער שכח, ער האט פארגעסן, כל זה בכלל שוגג הוא. גם לאחרים איז געשטאנען אז ס'איז מותר, אז ס'איז אסור אין שבת. הנה בגמרא פליגי ואי בבינן שוגג מזיד. ר' מאיר ור' יהודה, בעצם איז דא נאך א שיטה אויך, ר' יוחנן somebody, דענק שוין נישט, ס'איז דא א דריטע שיטה אויך אין די גמרא, ודעת שלחן ערוך היא דעת ר' יהודה, שכן הסכימו הריף והרמב"ם והגאונים, יא, די מחבר איז די שיטה פון ר' יהודה, ר' יהודה האלט אז מזיד איז אים אסור לעולם, לאחרים מותר מוצאי שבת, גלייך, בשוגג סיי אים סיי אנדערע אין שבת איז אסור, מוצאי שבת איז מותר. אזוי האט דער מחבר גע'פסק'נט, והגר"א הסכים בביאורו לשיטת התוספות וסייעתם דפסקי כר' מאיר, דבמזיד אסור בין לו בין לאחרים עד מוצאי שבת. און אבער נישט לעולם, פאר די מענטשן איז נישט אסור אויף אייביג, מוצאי שבת ווערט עס מותר. ובשוגג, מותר גם לו מיד, איז מותר פאר אים מיד. אזוי זאגט ר' מאיר, און אזוי פסק'נט די גר"א. ובמקום הצורך פסק'נט משנה ברורה, יש לסמוך על זה בבישול בשוגג. אז ביי צורך, עס דארף זיין א שטארקע צורך, דאס הייסט צורך מיינט נישט לאמיר זאגן איינער וואס טשולנט let's say, מען האט צוריק געלייגט די, איינער האט אראפגענומען די טשולנט let's say געקאכט די טשולנט, right? און ער האט אנדערע זאכן וואס צו עסן, that's not called enough צורך, צורך מיינט איינער האט נישט וואס צו עסן, right? אזא מין זאך. איינער האט געפרעגט אמאל, קענסט גרשון אייזענבערגער? בקיצור ער האט געפרעגט גרשון אייזענבערגער, עפעס א אלטע איד, eighty five year old, ווייס ווי אלט, האט ער געטענה'ט אז וואס וועט זיין אויב איינעמ'ס ווייב וועט זיך רעגן אויף אים פארוואס ער האט קאליע געמאכט דעם גאנצן טשולנט, האלט ער דאס דבר פשוט אז דאס איז צורך, יא דאס איז א גרויסע צורך און מען דארף דאס מתיר זיין. okay so לסיכום, ווען האט מען געהאט let's call it loopholes אין די גאנצע די גאנצע מעשה שבת וואס מען האט געהאט? so יעצט האט מען צוגעענדיגט מיט נאך איינס, מען האט צוגעענדיגט אז מקום צורך אויב ס'איז געשען ב בשוגג איז במקום צורך, let's say א שטארקע צורך, דארף איז די דין איז קען מען זיך פארלאזן אויף די ר' מאיר אז מותר גם לו. נעכטן האבן געהאט געלערנט אפאר אנדערע קולות, וואס איז געווען די קולות? אזוי, אויב ס'איז געווען א איסור דרבנן איז אפילו אן קיין צורך, א איסור אויב ס'איז א מלאכה דרבנן איז די דין איז אז אויב ס'איז בשוגג עסט מען נישט בדיעבד, הנאה צו האבן, און דערנאכדעם איז געשטאנען אויכעט אז אויב ס'איז א מחלוקת, א מחלוקת, אפילו let's say מ'נעמט נישט אן לכתחילה די הלכה ווייל ס'איז א מחלוקת, וועגן דעם איז וויכטיג צו קענען אלע שיטות, because יא if you know a lot of שיטות, בדיעבד קענסטו זאגן איך נעם אן ווי דעם אנדערע שיטה, און איך אסר נישט, איך קנס'ע נישט בדיעבד ווען ס'איז דא א מחלוקת, און פארשטייט זיך ס'דארף זיין א שטיקל חשוב'ע שיטה, ס'קען נישט זיין any פיצי שיטה וואס איז דא. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ב', so אין די סעיף איז דא א איינע פון א באוויסטע סתירה אין משנה ברורה, סאיז דא אסאך קשיות maybe וואס מענטשן פרעגן, אבער דאס איז איינע פון די גאנץ באוויסטע אפענע סתירות. זאגט די הייליגע מחבר, סעיף ב', השוחט בשבת לחולה, איינער שעכט פאר א חולה אין שבת ווייל מען דארף שעכטן פאר אים, פארשטייט זיך אז let's say ער איז א חולה שיש בו סכנה, בין שחלה מאתמול, סיי געווארן קראנק פון נעכטן, בין שחלה היום. וואס איז די נפקא מינה פון נעכטן אדער היינט? ווייל נעכטן, אויב איז, הא? right. אבער ס'איז אויך דא א סברה, דאס איז א, דאס איז א, דאס איז א סברה זאל נישט זיין גוט, right? ס'איז אויך דא א בעסערע סברה אז לגבי let's say מוקצה, האט ער געטראכט אז ער דארף עס שעכטן שוין אין שבת. לאמיר זאגן ער קען נישט שעכטן, אפילו ער קען נישט שעכטן, אבער ער האט שוין געוואוסט אז ער גייט עס שעכטן, so דאס אז ער האט געוואוסט. האט ער זיך נישט כאילו מקצה דעת געווען פון דעם, מילא לגבי מוקצה, דיני מוקצה, וועט עס זיין בעסער אויב ער האט שוין געוואוסט פון ערב שבת. די חידוש איז אפילו חולה היום, איז מותר הבריא לאכול ממנו חי, קען א בריא, א געזונטע מענטש, עסן פון דעם אן אפגעקאכט. אזוי האט מען שוין געהאט געזען מוקצה אז ס'איז דא מענטשן וואס האבן געגעסן אמאל אויסגעלעקט פלייש, איז די דין דא אז א בריא קען טאקע אזוי טון, אבל מבשל, או שעשה שאר מלאכות לחולה, איינער וואס קאכט, אדער ער טוט any אנדערע מלאכה לחולה, אסור בשבת לבריא או לחולה שאין בו סכנה, דחיישינן שמא ירבה בתבשילו, איך האב מורא עס גיין צולייגן, ס'הייסט אויב איך וועל דיך מתיר זיין צו עסן, האב איך מורא עס שפעטער צולייגן עסן. און פארוואס ביי שעכטן נישט? זייער פשוטע סברא, ביי שעכטן, שעכטסט איין בהמה איז גענוג פאר פאר א גאנצע א גאנצע ישיבה, יא? דא קאכן דארפסטו צולייגן די שטיקל. אה, גוטע קשיא. גערעכט. אבער usually איז דא גענוג פאר. יא. שוין זעהן, משמי גייט אויסרעדן די די זאך. הגה, ואפילו בישול על ידי אינו יהודי, אסור. אפילו מ'קאכט דורך א גוי, איז נישט בעסער. ואם קצץ פירות מן המחובר לחולה בשבת, אויב כ'האב אפגעשניטן, אפילו היה חולה מבעוד יום, איז ווייטער די זעלבע זאך, ער האט געוואוסט ער גייט עס דארפן נישט אפשניידן, איז אסור לבריא בשבת, משום שגדול והולך בשבת, ויש משום מוקצה. דא איז נישט דא די סברה אז איין שעכטן איז גענוג פאר יעדעם איינעם, דא די סברה איז אז ס'דארף זיין אסור. פארוואס? וויבאלד ס'וואקסט אין שבת. דאס הייסט אויב ס'וואקסט נישט ווייטער אין שבת, let's say דו ווייסט אז ס'איז דא אזא זאך וואס וואקסט שוין נישט, געענדיגט, שוין צוקומט צו די גרעסטע וואס קען זיין, איז נישט דא די סברה, אבער אויב א נארמאלע זאך האלט אין איין וואקסן, so אז ס'וועט וואקסן די חלק וואס איז צוגעקומען, דאס האסטו, קענסט נישט זאגן אז ערב שבת געטראכט אז דו ווילסט נישט, אז דו ווילסט עס, ווייל דאס איז געוואקסן אין שבת. זאג משמירת ס'קטן ח', שחלה היום, איז געווארן קראנק היינט, ולא אמרינן דבהמה היא מוקצה מחמת איסורא דאתקצאי בין השמשות מחמת איסור שחיטה, איך זאג נישט אז ס'איז געווארן מוקצה בין השמשות וויבאלד א טור קען עס נישט שעכטן, שבאותה פעם לא היה חולה עדיין שידעתו עליה לשחטה, דאנן קיימא לן כרבי שמעון, דלית ליה מוקצה אלא היכא דדחי בידיים, אונז האלטן אז ס'איז נאר דא מוקצה נאר ווען ער push ט אוועק מיט די הענט, דאס הייסט ער מאכט ער טוט עפעס כדי עס זאל ווערן מוקצה, אזוי האט מען שוין דעמאלטס געזען לעצטע ער לייגט גרוגרות אין א פלאץ ווי ס'ווערט פארשטינקען, און אזוי גייט ער עס נישט קענען נוצן ווייל מ'קען עס נישט עסן, כגון נר שהדליקו באותה שבת, ודחאו בידיים, האסט אנגעצינדן א לעכט האסטו געמאכט אז מ'זאל עס נישט קענען נוצן, שלא להשתמש באותה שבת, כיוון שהדליק בו, אבל גבי בהמה, לא דחאו בידיים. א בהמה הייסט נישט דחאו בידיים, און ס'איז דא זייער זייער א גרויסע בית יוסף דאס מסביר צו זיין, כ'מיין מ'גייט ווייטער, יא? דאס איז not really די די פלאץ דא, דאס איז בעצם אביסל אויף א מוקצה'דיגע type שאלה. מותר הבריא איז געשטאנען אזוי אז מותר די בריא צו עסן חי, לעבעדיג, ס'הייסט נישט אפגעקאכטערהייט, ובבלא מליחה אן געזאלצן, דאסור מלוח בשבת טארסט נישט טון אין שבת, ס'דא א פראבלעם פון מעבד, והדחה בו משום דם בעין, אפוואשן דארפסטו עס ווייל ס'איז דא דם בעין אויף דעם, מה שאין כן דם הבלוע בו, ליכא איסור כל זמן שלא פירש. די דין איז ביי מליחה אז זאלץ וואס איז דם וואס האט זיך נאכנישט גערוקט inside, יא יעדע שטיקל פלייש האט אסאך בלוט inside, ווילאנג די בלוט רוקט זיך נישט, ס'קומט נישט ארויס, אדער אפילו אינעווענדיג רוקט זיך נישט א משהו, איז די דין איז אז ס'הייסט ס'איז מותר'דיגע בלוט מ'מעג עס עסן. אסור בשבת איז געשטאנען דא אז די מבשל אויב מ'האט עס געקאכט פאר א חולה, אפילו מ'מעג עס קאכן, איז אסור פאר א בריא צו עסן אין שבת. אבל במוצאי שבת מותר מיד, מוצאי שבת מעג די בריא גלייך עסן, ולא בעינן להו בכדי שיעז דארף נישט ווארטן, פארוואס? אזוי האט מען שוין געזען ביי אידן נישט דא די גזירות. וטעימה עם התבשיל יפה בשביל החולה, די קעכער אין די האספיטל וויל טועם זיין אויב ס'איז גוט כדי די אידישע ארבעטער זאלן, די אידישע חולים זאלן וועלן עסן, איז מותר גם בשבת, ער מעג עס טון אפילו אין שבת ווייל ער טוט עס פאר זיי, דאס איז אלס part פון זיין ארבעט כדי צו מאכן זיכער אז זיי עסן וואס זיי דארפן עסן צו זיין געזונט. שאין בו סכנה איז געשטאנען דא איז אסור פאר א בריא אדער פאר א חולה וואס האט נישט קיין סכנה, דגם היא כבריא לענין זה, כבריא, יא, ער מיינט צו זאגן בריא, I'm sorry, כבריא לענין זה, שאסור מן התורה לבשל עבורו על ידי ישראל, וחיישינן מ'האט מורא שאם נתירו לאכול מזה, שמא ירבה בשבילו, כ'האב מורא אז אויב מ'עט אים מתיר זיין, עט ער צולייגן מער נעקסטע מאל קאכן. שמא ירבה בשבילו, א בריא טאר עס נישט עסן כ'האב מורא מ'עט צולייגן פאר אים, ליתן בשר לתוך הקדירה, עט צולייגן פלייש אין די טאפ, וזה איסור דאורייתא כשמרבה בשבילו, אפילו. הוא מרבה פעם אחת, אפילו לייגט עס אויף איין מאל, קודם שיתן הגדילה על האש, ויש אומרים דהיא דרבנן כיוון שהיא פעם אחת. ס'איז דא מחלוקת ראשונים, אזוי פרעגט ברענגט די מגן אברהם, מחלוקת ראשונים אויב ס'איז א איסור דאורייתא אויב מ'לייגט עס אויף איין מאל לייג איך מער אדער נישט, מחלוקת. ועיין בספרי אהבת חסד, שברעי דרעי מהגמרא די עיקר כדאי ראשונה אז ס'איז א דרבנן. יא, ס'קען זיין אז ס'איז א דאורייתא, I'm sorry. וואס אינטערעסאנט איז אז זיין ספר, דער חפץ חיים האט א ספר וואס ער האט געשריבן פאר מענטשן אין מיליטער, ווי זיי זאלן זיך פירן די אלע זאכן, דארט נעמט ער אן אז מ'קען מיקל זיין אזוי ווי די צווייטע שיטה. so זיי זאגן עס איז דא כמה סתירות וואס אסאך מאל איז דא צווישן די און וואס איז פון יענע ספר, און די תירוץ איז ווייל דארט שרייבט ער פאר מענטשן פאר די מיליטער, and that's א בדיעבד'יגע מצב, so ס'איז א שווערע מצב, ממילא איז א צורכ'דיגע מצב, איז ער אייביג דארט איז ער אייביג אסאך מאל נוטה לקולא, usually וואס ס'שטייט דארט איז לקולא. אסור בשבת, איז געשטאנען דא אז אסור בשבת אפילו א בישול דורך א גוי איז אסור אין שבת לבריא צו הנאה צו פון אים, א מוצאי שבת מיט מיד מוצאי שבת קען די בריא, ס'הייסט א גוי געקאכט פאר א איד אין שבת קען די מוצאי שבת קען א בריא א געזונטע מענטש גלייך הנאה האבן פון דעם, וטעמא דכיוון דהיינו הידי בישול בהיתר, וויבאלד די גוי האט עס געקאכט בהיתר לא בעי להמתין בכדי שיעשה, וגם לא גזרו משום בישולא אינו יהודי, מען האט אויך נישט גוזר געווען אלס בישול אינו יהודי, און דא איז דא אביסל א שווערע שאלה, ווייל דא איז א סתירה, אין שין כ ח נעמט ער אן אז, כ'האב נישט געקוקט דא אבער איך גלייב זיכער זיי ברענגען עס דא אראפ, שין כ ח, יא, ס'קטן ג', ברענגט ער דארט נישט אזוי, אז אפילו מען האט געקאכט אין שבת טאר מען עס נישט עסן. און דאס איז א באוויסטע סתירה, דאס הייסט, וואס איז די דין נאכאמאל? אז ס'איז דא אז א גוי האט עס געקאכט, ער האט געמעגט קאכן אין שבת, וואס איז די דין צו א גוי און איד מעג עס עסן? בעצם ס'איז דא מחלוקת ראשונים שוין, מחלוקת די רשב"א מיט די רא"ה צו מ'מעג עס עסן, פארוואס איז דא מחלוקת? מחלוקת איז זייער א שיינע מחלוקת, די רשב"א האלט אז א גוי האט געקאכט, right? איז דא א פראבלעם פון בישול עכו"ם, let's say חתונות און די אלע פראבלעמען וואס איז דא, זאגט ער יא, נאר מ'האט עס מתיר געווען ווייל עס איז א חולה, אזוי האלט דער רשב"א. דער רא"ה האלט ניין, דער רא"ה האלט אז ס'איז נישט דא קיין פראבלעם אין שבת אויף בישול עכו"ם, פארוואס? האלט ער א חידוש אז ס'איז בעסער בישול עכו"ם ווי א גאנצע גאנצע וואך. פארוואס די ווארט? די ווארט איז אז איך קען עס אליין מאכן, די לעצטע דו מאכסט עס פאר מיך, כאילו ווערט א נאנטשאפט, און אפשר טוסט מיך א טובה, אפשר מארגן וועל איך נעמען דיין טאכטער, כ'וועל נעמען די גוי'ס טאכטער. אבער אויב שבת זאגסטו איך טאר נישט קאכן, און דו קאכסט, איז פארקערט, דאס איז פארקערט, דאס איז ווייל דו ביסט אנדערש פון מיך, וועל איך נישט ווערן קיין חתנות, אזא סברא האלט עס האלט עס זיין פונקט פארקערט. אבער וואס איז די issue, וואס איז די פראבלעם מיט בישול עכו"ם, טאמער איך קען נישט די גוי, קויף אין א רעסטוראנט וואס די גוי איך הער, אבער די גזירה איז. גזירה איז גזירה. יא. אפשר אזוי ליב וועסטו גיין קאכן זען ווער עס קאכט דארט, I don't know. שוין, מבעוד יום, ט ו, וואו שטייט ט ו? ט ו שטייט אזוי, אז אויב מ'האט געשניטן פירות, און מ'האט געשניטן פירות און צולויבן והוי בדעתו מבעוד יום ליגט עס א פרי בשבת אפילו הכי אסור דמשום שאין הכנה מועלת כלל במחובר, הכנה העלפט נישט פאר א זאך וואס איז מחובר כי עושה בהם שהיא גדול והולך, ס'ווערט גרעסער, אבל פרי שנגמר אויב ס'איז זיך טאקע געענדיגט ס'הייסט ס'איז שוין אינגאנצן גרייט בשילו ושוב אין גדול והולך ס'ווערט נישט גרעסער, מועלת בו הכנה וועט יא העלפן הכנה, אף פי שהיא מחובר, אבל חולה שנחלה היום, אויב אויב די קראנקע ווערט היינט קראנק, האסט דיך נישט געטראכט ערב שבת אז דו גייסט וועלן אפשניידן די עפל פון די בוים פאר דעם חולה, איז אסור בכל גוונא ליהנות לבריא משום מוקצה דמחובר. שטימט? שגדול והולך, איז געשטאנען די פראבלעם אז ס'ווערט א גאנצע צייט גרעסער די עפל, די עסן, מילא איז דא א איסור. איינמאל גברא פרעגט א גוטע קשיא, שמקשה דלבטל הגדילה בעיקר שהיא הרוב של ההיתר. האסט א עפל וואס וואקסט שוין פינף חדשים, ס'וואקסט א שיינע עפל, ס'וואקסט אביסל שבת, you getting work bent out of shape. יא, לכאורה ווערט עס בטל ברוב. זאל עס ווערן בטל די ביסל ס'איז צוגעוואקסן, זאל זיין בטל זיין מותר. והאי מותר לבריא כשנחלה מבעוד יום, וברגלו מצד גם כן להלכה. אז וואס? אז זיי נעמען אן, די מגן אברהם און די גרא נעמען אן טאקע אז ס'איז מותר אויף א עפל וואס ס'וואקסט אין שבת, אויב איז געוויס ערב שבת, איז זיכער אז ס'איז מותר. שוין, we still have 6 minutes, so, האט מען אריינכאפן סעיף ג'. סעיף ג' רעדן פון אזוי, די איסור מן התורה איז דא א איסור צו קאכן מיט פייער. אונז האבן שוין געזען די הקדמה נעכטן, אז וואס איז פייער? פייער ענדזשינג that gets hot, ווערט גחלת איז אש. יעצט איז דא זאכן וואס ווערט הייסט פון דעם, ווי למשל let's say אייזן, איך האב א אייזן וואס איז נישט געווארן קיין חלת אזוי ווי מ'האט געזען דארט אין די הקדמה, איז נישט געווען ממש פייער, יא, עס ווערט זייער הייס, גענוג הייס עס קען עפעס אפקאכן, דאס איז תולדות אור, תולדה פון פייער, און די תולדה, דאס איז א געהעריג איסור דאורייתא, דאס הייסט א תולדה. יעצט וואס איז דא מיט די זון? איך קאך אפ מיט די זון, א מענטש לייגט עפעס א אייער אונטער די זון, שטייט אז ס'איז מותר. וואס זאל זיין איך וועל אנווארעמען עפעס וואס איז געווארן אנגעווארעמט פון די פייער, פון די, פון די, פון די זון. ער גייט אין מדבר יהודה, איך ווייס boiling hot, ער לייגט דארט א אייזן, ס'ווערט זייער הייס, און נאכדעם לייגט ער אייער אויף דעם, און ס'קען זיך אפקאכן. עט ער עובר זיין אדער נישט? די תירוץ איז, א תולדה פון די חמה עט זיין ערגער ווי די חמה. חמה אליין איז מותר. עפעס וואס קומט פון די זון עט זיין אסור. פארוואס? ווייל ס'איז דומה צו א תולדה פון אור. ס'זעט אויס ביידע די זעלבע, קיינער כאפט נישט דאס איז געמאכט פון פייער דאס איז געמאכט פון די זון, ממילא דארף מען אסר'ן. so דאס גייט די מחבר דא מסביר זיין. לאמיר זען, כשם שאסור לבשל באור, כך אסור לבשל בתולדות האור. אזוי ווי איך טאר נישט אין די פייער, טאר איך נישט אין א עפעס וואס קומט פון די פייער, כגון ליתן ביצה בצד קדירה, או לשברה על סודר, אויף אזא שמאטע שהוחמה באור, כדי שתצלה, וואס איך האב אנגעווארעמט אויף א פייער, וואס דאס זאל איך קענען נוצן צו פרעגלען אין דעם, ואפילו בתולדות חמה, כגון בסודר שהוחמה בחמה, אסור, גזירה אטו תולדות האור, אבער אויב א שמאטע פון די זון, איז דא א איסור גזירה, ס'איז איסור דרבנן, אטו תולדות האור. אבער ס'איז נאר דרבנן. that means אזוי ווי מ'האט געזאגט אז אסאך מאל דארף מען וויסן די הלכות, וואס איז א דאורייתא, וואס איז דרבנן, וואס איז אפילו אנדערע שיטות ווייסט מען שוין אויך, יעצט דארף מען וויסן, because ס'איז נוגע למעשה, to know ווען איז א דאורייתא, ווי למשל, א פאל ווי איך וועל זיין מותר צו נוצן א גוי, א שבות דשבות לצורך זיין א צורך, עסטו נאר מעגן נוצן א תולדות חמה, ווייל דאס תולדות חמה איז א דרבנן, ס'זאל זיין א דאורייתא נישטא קיין שום היתר. וכן אסור להטמינה בחול, מעגסט אריינלייגן מאכן הטמנה אין זאמד, אויב באוואקט די רוקן שהוחמו מכח חמה. אבל בחמה עצמה, אויב די זון אליין, כגון ליתן ביצה בחמה או ליתן מים בחמה, כדי שיוחמו, מותר איז עס מותר. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י ז, בתולדות חמה והמבשל בו חייב, איינער וואס קאכט איז חייב אין אור, לפיכך המניח פירות ומים על תנור או בתוך הכוכלן לאחר שהשיג התנור, ער וועט אריינלייגן וואסער אדער פירות אין די אויוון נאך ס'איז אנגעצינדן געווארן, ונתבשל שם חייב איז ער חייב, ומדרבנן אסור להניח אפילו קודם שהשיג. א מענטש קען נישט למשל איך לייג אריין צו עפעס אין די אויוון, און שפעטער קומט איינער צינדט עס אן, אדער צינדט זיך אן פון זיך אליין, אדער מען צינדט עס אן ווייל ס'איז משוגע קאלט, און לאמיר זאגן ס'איז דא א היתר פאר דעם, א גוי לעצטער צינדט עס אן, whatever, אפילו א צווייטער צינדט עס אן, וועל איך זיין חייב ווייל איך האב עס געלייגט דארט פארדעם, איך קען נישט זאגן עס איז געשען שפעטער מילא זיין מותר. יא, וכל דין הבישול, הנזכרים בסימן זה, שייך גם בדבר שנתבשל על ידי תולדות האור. אפילו בתולדות חמה, אפילו תולדות חמה, אפילו בדיעבד אסור, אפילו בדיעבד, עט עס זיין אסור אויב כ'האב געקאכט אין די זון, אפילו אין א תולדה פון די חמה. ואפשר דלאחר שבת מותר אף מבשל עצמו, און אויף די ואפשר, די ווארט פון ואפשר טוט זיך ווייל פריער האט אויסגעזען ווי ער האט אנגענומען אז ביי איסור דרבנן וועט זיין מותר. י ט. איז געשטאנען דא אז מען מעג עס אריינלייגן אין להטמין אין חול, ואפילו מבעוד יום, דחול הוא דבר המוסיף הבל, כמבואר לעיל בסימן ר נ ו, נ ז, סיי, סעיף ג, ואסור להטמין בו אפילו מבעוד יום, טאר נישט מאכן הטמנה אין א דבר וואס איז מוסיף הבל, וואס מאכט הייס, אפילו ערב שבת. חידושי רבי עקיבא אייגער הביא בשם הרשב"א דמותר להטמין מבעוד יום, איך מעג עס אריינלייגן אין די זאמד מבעוד יום, פארוואס? ווייל זאמד, זאגט ער, כל שהוחם מערב שבת, אז זאמד ווערט קעלטער און קעלטער, אפילו עס איז טאקע הייס, זאמד ווערט אבער קעלטער און קעלטער, ממילא מצטנע לגמרי בליל שבת, און ס'איז נישט דבר המוסיף הבל, ס'איז מותר. בחול איז געשטאנען דא אז ס'איז אסור להטמין בחול וואס איז געווארן פון די זון, ואפילו לא הטמין אלא יגלגלנו בשבת, ער וועט עס נאר קוילן, ער וועט זיך נאר דרייען אויף דעם אין שבת, על גבי החול כדי שתצלן ס'וועט ווערן אפגעקאכט, איז נמי אסור, די גזירה איז די תולדות אור. ועל כן, אסור לצלת ביצה על גג רותח מחמה, איך האב א דאך וואס איז זייער הייס, טאר איך נישט לייגן דארט א אייער אויף די דאך כדי עס זאל ווערן אפגעקאכט פון די הייסקייט, והמבשל בחמי טבריה, איינער וואס קאכט אין די הייסקייט פון טבריה, פטור מחטאת. אגב, 2 וואכן צוריק איז איינער געווען דארט אין חמי טבריה און איז אוועק, געשטארבן, they closed חמי טבריה, I know someone that was there. קיצור. דהוה תולדות חמה. אבל חי, אונז נעמען אן אז ס'הייסט תולדות חמה, ס'דא א שאלה אין גמרא צו חמי טבריה קומט אפשר פון פון די גיהנום אדער פון אנדערע פלעצער. אבל חייב מכת מרדות, דאיסור יש בזה והלכך אסור להעמיד מאכל על גבי חמי טבריה בשבת, אבל להשהות עליהם מערב שבת מותר, להניח בתוכן. אסור, פארוואס? משום הטמנה, אריינלייגן אין ערב שבת וועט מען מעגן, אבער אויב ס'ליגט אינעווענדיג, inside די זאך, איז דא א פראבלעם פון הטמנה, וואס הייסט הטמנה? הדבר מותר בהבל. ס'דא זייער זייער אסאך צו רעדן בעצם, זאכן וואס איז נוגע פאר די זאך אדער אפילו פריערדיגע סעיף, we gotta pick and choose. ס'איז דא איין באוויסטע אפשר ענין, וואס דאס איז microwave, okay? וואס קען זיין אז דאס איז מער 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 נוגע מער ווי אסאך אנדערע שאלות. וואס איז וואס איז א microwave? א microwave איז א דאורייתא דרבנן, what would you say? אה, so ס'איז נישט, ס'איז א תולדת חמה? so ס'איז נישט תולדת חמה, אה, אבער די וואס איז תולדת חמה? תולדת חמה איז anything וואס ווארעמט אן, וואס איך וועל מיינען אז ס'איז אז ס'איז תולדה אש, אז די מענטש ווערן צומישט. right? so תולדת חמה, so א microwave איז דא וואס האבן געהאלטן אז ס'איז פשוט א דרבנן, אזוי ווי איסור דרבנן, יעצט אזוי דארפסטו עס רעכענען. nobody knows ווי עס ארבעט פונקטליך, don't worry, but אז א דרבנן זאל עס זיכער זיין. so, ס'דא א חידוש פון ר' משה, ר' משה שרייבט אין א תשובה בערך 50 יאר צוריק, אז ס'איז א איסור דאורייתא, וויבאלד ער זאגט אז נארמאל גייט מען קאכן אזוי, נאך אביסל גייט מען אזוי קאכן נארמאל, ממילא בישול איז די פראבלעם ווען דו קאכסט נארמאל. so טענה'ט ער ס'הייסט איסור דאורייתא, אבער כ'מיין קודם כל די פאקט איז אז ער איז נישט גערעכט, א קאך קאכט נישט אזוי נארמאל, און רוב האבן נישט אזוי אנגענומען ממילא איז איסור דרבנן, און די גייער let's say האסט א חולה, any חולה, אפילו א חולה שיש בו סכנה, אויב דו קענסט אים עס אנווארעמען מיט א microwave, דארפסטו אנקומען א microwave ווייל עס נאר וועט זיין א גרינגער איסור. you have to remember די דין אויך וואס sometimes נוגע איז אז דוד שמש פון ארץ ישראל, remember I promise you מ'גייט רעדן בעצם אויך נוגע די יא צו הייסט א תולדת חמה, אדער דאס הייסט א חמה אליין, דאס הייסט די זון אליין. okay, thank you so much.